Tadi sampai pasangnya 4 lewat berapa? 4:38. Oh iya, 1 menit lagi, sabar. Toto baterainya habis. Mati. Lama, baterainya masih kuat sebelum yang jadul. Iya, cuman Cuma buat handphone doang. Sabar. Karena kan yang bikin ngedon internet. Iya. Tuh. Holiday. Jogja ya. Tuh bunyi. Volumenya enggak digedein. Enggak. Gitu doang, Mas. Yang penting dia penasaran, pesanan udah beres. Itu dia ya. Dia di Jogja